Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa bisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bittaqullah wa ta'ati la'allakum tuflihun. Sedang jemaah-jemaat yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa. Taatilah segala perintahnya dan jauhilah segala larangannya. Tumpukan sepenuh perhatian pada khutbah ini. Janganlah kita sibuk dengan perkara lagah seperti bermain telepon bimbit. Semoga kita semua sentiasa dilimpahi rahmat dan keberkatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Khutbah pada hari ini bertajuk Kasih Ibu Jalan ke Surga. Sebelum meneruskan khutbah, saya ingin menyuruh kepada seluruh umat Islam agar tidak lupa untuk mendoakan saudara kita di Palestina yang sedang dizalimi rejim Zionis. Doa kita adalah senjata paling ampuh. Maka jangan lalai mengangkat tangan memohon pertolongan Allah buat mereka. Di sebalik doa yang tulus ada harapan, kekuatan dan keberanian yang mengalir kepada mereka. Ingatlah penderitaan mereka adalah tanggung jawab kita bersama. Jangan biarkan mereka berjuang sendirian. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, ibu bukan sekadar gelaran. Ibu ialah insan yang membawa kita ke dunia dengan penuh pengorbanan. Dari saat kita belum bernyawa sampai kita mampu berdikari, daripada terbaring sampai kita mampu berjalan sendiri. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim, seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, siapakah orang yang paling berhak aku layan dengan baik? Rasulullah SAW menjawab, ibumu. 3 kali disebut, kemudian barulah ayahmu. Kenapa ibu didahulukan? Karena dari dalam kandungan ibu sudah menanggung beban. Dialah yang menahan sakit, merasa loyah, keletihan, kemudian menanggung kesakitan separuh mati ketika melahirkan kita. Belum sempat dia berehat, dia pula menyusukan, berjaga malam, membersihkan kita, merawat pula kita sakit, seterusnya membesarkan, mendidik dan menjaga kita. Semuanya dilakukan dengan penuh kasih tanpa syarat. Jamaah yang dikasihi sekalian, hebatnya seorang ibu mampu mengurus anak-anak walau sesibuk manapun dia. Mereka mendahulukan anak-anak sebelum diri mereka sendiri. Mereka sentiasa memastikan anak-anak mereka kenyang terlebih dahulu sebelum mereka sempat mengalas perut mereka sendiri. Begitu kasihnya seorang ibu terhadap anak-anaknya. Ramai anak apabila sudah berjaya lupa siapa yang dulu sanggup berlapar, yang sanggup menangis diam-diam, yang menahan sakit sendirian, dan yang berdoa setiap masa agar anaknya berjaya dunia dan akhirat, menjadi orang yang berguna. Dalam suatu hadis riwayat An-Nasa'i diriwayatkan daripada Muawiyah bin Jahimah As-Sulami, bahwa Jahimah datang menemui Nabi SAW lalu berkata, wahai Rasulullah, aku ingin keluar berjihad dan aku datang untuk meminta pandanganmu. Baginda bertanya, adakah engkau masih mempunyai ibu? Dia menjawab, ya Rasulullah. Baginda bersabda, dampingi dia, karena sesungguhnya surga itu di bawah kedua kakinya. Sedang jamaah yang dikasihi sekalian,
Sebagai anak kita berkewajiban mentaati dan memuliakan ibu kita. Kita tidak perlu menunggu senang untuk berbuat baik kepadanya. Kita tidak perlu menunggu mereka uzur untuk berbakti kepadanya. Jangan sampai ibu kita meninggal dunia baru kita mahu menyesal atau menangis. Sebaliknya dalam kesempatan masih ada umur, kita dituntut untuk terus berbuat baik kepada mereka. Berbuat baik kepada ibu bukan hanya dengan uang. Ia bermula dengan berbicara lembut. Janganlah sekali-kali meninggikan suara, apatah lagi menghardik walaupun ada perkara yang kita tidak bersetuju dengannya. Berusaha menggembirakan hatinya walau dengan senyuman atau bertanya kabar. Tetapi merendahkan diri walaupun dia berpangkat besar. Karena kita harus ingat bahwa kejayaan kita ada doa tulus dari ibu seterusnya. Doakan kesejahteraannya, sama ada yang masih hidup atau telah tiada. Manakala yang sudah tiada ibu, berbakti kepada mereka dengan mendoakan keampunan buat mereka dan menjaga hubungan silaturahim. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Isra ayat 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Yang bermaksud, dan Tuhanmu memerintahkan supaya engkau tidak menyembah melainkan kepadanya semata-mata, dan hendaklah engkau berbuat baik kepada ibu bapa. Jika salah seorang dari keduanya atau kedua-duanya sekali sampai kepada umur tua dalam jagaan dan pemeliharaanmu, maka janganlah engkau berkata kepada mereka sebarang perkataan kasar, sekalipun perkataan dan janganlah engkau menengking mencergah mereka, tetapi katakanlah kepada mereka perkataan yang mulia yang bersopan santun. Saudaraku yang dikasihi sekalian, jika hari ini ibu kita masih ada, peluklah dia walau hanya seketika. Jika dia jauh, seringlah telepon dia dan bertanya kabar. Jika dia sudah tiada, doa dan mohonkan keampunan buat dia dan ziarahi kuburnya. Dan andai kita pernah mengguris hatinya, memohon keampunan, mohon ampun dan maaf kepada mereka sebelum terlambat. Akhirnya saya menyuruh kepada diri sendiri dan sedang jemaah sekalian, marilah kita terus menghargai ibu kita, bukan hanya sempena hari ibu, tetapi setiap hari dalam hidup kita teruslah taat, berbuat baik dan gembirakan hati mereka. Semoga dengan berbakti kepada ibu, Allah Subhanahu wa taala membuka jalan ke surga untuk kita semua. Amin. Justru mengakhiri khutbah pada hari ini, ingatlah beberapa pesanan dari khutbah yang telah disampaikan. Pertama, insan yang bergelar ibu telah menyerahkan sepenuh jiwa dan raga mereka demi kebahagiaan anak-anak tersayang. Kedua, Islam memuliakan kedudukan ibu karena pengorbanan besarnya, dan oleh sebab itu kita dituntut untuk sentiasa dan taat berbuat baik kepada ibu. Ketiga, teruslah berbakti kepada ibu walaupun mereka sudah tiada, karena itulah jalan untuk kita menuju surga. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ayat 14, wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Yang bermaksud, dan kami wajibkan manusia berbuat baik kepada kedua ibu bapanya. Ibunya telah mengandungnya dengan menanggung kelemahan demi kelemahan, dari awal mengandung hingga akhir menyusunya. Dan tempoh menceraikan susunya ialah dalam masa 2 tahun. Dengan yang demikian bersyukur kepadaku dan kepada kedua ibu bapakmu, dan ingatlah kepada akulah jua tempat kembali untuk menerima balasan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim,
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آمين يا الله آمين رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والتسليم على النبي الكريم فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل الرحمة والبركة والهداية والسلام والسكينة والصحة الدائمة على مالكنا kebawa duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung wa kadzalika ala fakhamati raisil ala Tuan yang terutama yang di Pertuah Negeri Sabah waj'alillahu mahajil baldata wa sa'ira biladil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa' 'anna al-bala' wal waba' wal faksha'a wal munkara wal mihana wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, selamatkanlah saudara kami yang dizalimi di bumi barakah Palestina. Kasihani dan limpahkanlah rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat terpuji dan jauhi kami dari sifat terkeji. Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang istiqamah, mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa pada bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya hanya kepada-Mu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurukallahil azim yazkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.